«Хабар» газетаның 90 чылына редакцияның тоғынҷылары ӱс марығ чарлаан полғаннар. Ол «Минің чуртазымда», «Минің сӧбіремде» паза «Сӧбіредегі кибірліг сомнар» номинациялар. Пістің хығырығҷылар пу киректі хайығдаң позытпин, марығда ӧткін араласханнар. Чарғыҷыларға редакциязар ызылған материалларны паалирға уғаа сидік полған. Че хайдағ даа марығның тоозылғаны поладыр ла. Аннаңар салтырлар иділіп, чиңісчілер адалғаннар. Полған марығ пістің газета «Минің чуртазымда». Ол марығда пастағы орын алған Валентина Евгеньевна Майнагашева. Ікінҷі орында Сульберековтар сӧбірезі, Фёдор паза Вера. Ӱзінҷі орында Боргоякова Галина Васильевна. Паза полған пістің номинация газета «Иң иргі сығарыс сӧбіреде». Анда чиңіс тутхан Барашкова Зоя Степановна. Ікінҷі орын алған Толмачева Зинаида Платоновна, ӱзінҷі орында Кичеев Геннадий Владимирович. Таныхтир кирек, чиңістігі орыннарға сынап таа турыстығ ла кізілер сых поладыр. Кӧзімге, саблығ учёнайыбыс Валентина Евгеньевна Майнагашева «Хызыл аал» газетада тоғызын пастап, «Хабарның» даа палғалызын ӱспинче. Амғы газетаның тілі уғаа пай пол парған. Уғаа ӧріністіг, мин кӱннің ол газетаны полған на номерді алзам, хыринаң хырина прай хығыр салчам. Фёдор Петрович Сульбереков тізең офицер полып прай чуртазын армияа пир салған. Че ол сӧбірезінең телекейіне ибірзе дее, газетаны хаҷан даа тастабаан. Германияда служить полчатханда, пір неделяда пір хати киліп турған, пір пачка газета сразу. И аны прай хығырған, разный ара прай кӧрген, таныс нимелерді, кізілерді пірее кӧр салчазың, пірее чӱрекке истіг, піди хайди чуртап чатханнарын пас салчалар, хайдағ тоғыс парча, хайдағ ноо пӱдіріл парған, анда-мында чӧр чатхан кізі чахсы. Статья хайда даа полза, «Хабар» газетаны пазын. Піс позыбыс хайда даа чӧрзе, ол газетаны пазын турғабыс. Аннаңар пасха кізілерге андағ чӧп пиргебіс. Марығның салтыры иділзе дее, алғыстастар паза сыйыхтастар мынаң на тоозылбинчалар. Килер 1 июньда чалғыс газетабысха 90 чыл толчатса, чылығ сӧстер оламох кӧп истілерлер. Че «Хабарның» тӧреен тілібісті тилідер паза чонға тузалығ полар пӧгіні толдырылчатханы піске, хығырығҷыларға, иң артых сыйых саналча.